Poslušajte malo. Hej, a me slišiš? Hej, nočem te gnoviti, ampak imaš lampasti pa kašen tule. A meste trava ostaja, pa črte tudi niso ne vem kako naravnost. Ko obračaš, moraš paziti, da ne greš predaleč. Ej, Tomo, gospod predsednik je rekel, da moraš kositi bolj naravnost, ubogega. Ja, super, sej šteka, no a ti sem delaj pa tu Ajde, pa bo. delaj, kaj gledaš Ja, ker okoli? slaba je ta Živo. zadnja runda tam malih. Sorry, nič ne Ful se morem. površne, pa ne. Vem. Veste, kako je spraven, če hočeš, da je kaj narejen, moraš zraven stati, kaj tu delajo. A ne, Slišal? da je petka. Jebe moj. Evo, sej ta gre. Vidi sem, da je mora nadzorovati zadeva. Odlično. A boš zdržal še par ur? Kaj? Sam par ur smo še. Ja. Bo. Super.